Déwa Ratu ini. Makanya, bener. Oh. Memang dia. Secara bodong kan jenang semangat kata sih. Semangat. Sekarang mau di pura bersih merasa aja kan ada sini. Oh, ya. Bedane ulun. Bedane. Bedane. Ring dija Ratu Catur. Ring catus pada kapal kadi apa tuan? Ring catus pada. Apa catus pada? Apa? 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 Pempakan. Oh, pempakan. Pempakan bunga selalu. Iya, ring pempakan Ratu Catur. Nah, Tuan Bina kadi Sang Hyang Catur. Woi, Sang Hyang Catus Pada, Sang Hyang Catur Buana. Hah? Artinya itu Sang Hyang Brahma pada man Catur Buana. Woi. Woi. Apa? Ayo. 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 Ya. Linggih. Ida Hyang Sai. Ida Hyang Sai gelah dini dini. Inggih, tan wénten nyamén pada. Boleh nak karpet teh kéngkén ini. Oh, iya, karpet hidup ini. Karpet hidup. Karpet hidup. Nih, apa dah nih? Niki ngaran dukut utama. Nih, karpet dukut utama. Apa dukut? Dukut tetep ada. Ada. Utama hidup luwih. Sip. Apa? Iki ngaran dukut Jepang. Ada itu? Di dukut Padang. Ah. Jepang, itu kan Padang Jepang. Ini Padang Jepang ada nih. Iya. Yin. Ya. Bangun sih. Bangun. Bangun. Nih, bangun. Iya. Kamu dukut sakit itu ya. Kemudian si kéngkén. Yang kena telentung minyak. Kena cikungunya. Kena. Onyang patuh doang sih. Zaman itu kita juga. Gitu. Jadi ring pernah masalah? Ini masalah. Oh. Wih. Wah, jelek, oyong. Wih, apa pesu kayak gitu oleh? Pasti zaman milih saya beli ya. Jangan bertaruh sekali itu. Apa mana kena beli dari perempuan tak buku cocok. Kok ngirim masalah terus? Iya, kéngkén main melampiaskan. Itu udah nama itu sih mau. Yang hijau. Oh, orang. Tapi ya, ikhlas mau banding sih, duren lah, Naji. Kéngkén atuh yang mereka mau banding, kan udah main kan benar ini. Kemon alih, Pak Ila. Oke, oke, oke. Kalau mau saya ngawang, oh, tinggal saja. Main, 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 main. Main, main, main. Ya. Udah, sampai di situ. Oké. Tadi ada tajen. Tahu tajen. Masih tadi tajen di lemo. Yang orang sing dadi. Yang orang. Keliru tuh. Tadi gitu. Tajen itu tetap apa ada tajen? Ora. Tajen itu ngaran tajian. Taji itu hijau. Hijau. Tuntut dan keris Majapahit kan ada tajen, ada taji. Eh, tahu, Jil. Yén sing bakal ada tajen, eh, tahu. Ini orang. Nah, mula ada, wéh, nama? Ada. Tajen itu kita yang bertaruh di Majapahit. Sing, pidan kan ada nampan pungan kalau pastu. Wéh, wéh, ada cak untung, cak. Makanya jadi, beli udah di lemo apa bisa, nah, nama tajen itu perlu ada. Kengkeng ada tajen. Tajen, tajen siap. Pangganti keris pang sing raga. Eh, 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 apa satuang sini nih? Jadi tajen nyuh, tajen taluh, tajen tingkih, pang sing tawuran, pang sing saling ngurung. Memel-mel petang mijil ini ya. Sing bingung sih. Sing nomor aja dua, di belakang udah jadi. Temu sing jadi urin, pokoknya. Iki cak, opa. Iki sing ada dasar. Kemudian cing otong aja. Aden ci. Kemudian cing orto jak aden ci. Jak selak cing orto. Jak selak cing orto. Nyén cing urung kéto. Nyén cing urung kéto. Nyén nyeropéné bungut cing bilang lemah. Nyén apa? Nyeropéné. Apa tuh? Wah, bahasa kéto nama mereka. Nyén mempeng bungut ci. Nyén mempeng bungut ci. Apa ké namanya? Apa ama-aman sini? Kenyol ké. Kenyol ké, lek sedang ini di warung ini. Makasih. Aku makasih. Mama. Bungut ci lé ngungau makasih. Domba nama. Bungut jadi nama. Ya ada, ada marok. Nah, piye orang yang rayunin? Ah, itu. Ajang, ajang. Rayun gitu, nah. Dia ngajang orang jelek. Ada yang orang ama pada orang ngajang. Tadi gitu. Ya, beli sih nama. Hah? Mau coba mau gong ajang, jangan bang ajang, ah. Ngajang apa sih? Nasi busuk. Saur kacang. Oh, tuh ajangan Betara, oh, tuh. Iya, tuh ajang uyun putih kuning, katanya. Dia nama anak belen cap caya apa misi? Oh, tadi raja orang sing ama. Nggih, tak. Angkal boren tangki muji tumbak banyu. Menci, mai menci. Sing ci. Muji tumbak banyu ngajak muji mungu nak mula dadi cacat. Nggih. Tumbak banyu kicik tau, yén mungu kijau tau. Angkal magaé, dia magaé kang dilegai ya. Ya, dilegai. Apa dilegai ya? Apa tau? Ciri khas. Ciri khas. Orang tes sesok kapal apa? Pengapal gitu. Ah, melalui ini pengapalan. Sing cara di Perian, oke. Wah, di Perian seketo. Iya, kan? Main aja singa belum baju pun tuung. Aduh. Bahasa dialek tuh, Bang Ci. Ya, dialek. Nika merupakan budaya. Budaya, oh, tumben sang kecil ya, yo. Nggih, nggih. Oh. Kéngkén tuh, sehari-hari kéngkén tuh. Ci dosen kan. Ah. Kan ini orang tiga. Awas, Ci, bimani mancang ngelecehin, nah. Tapi di kantor, di kantor. Kesempatan. Ah, kesempatan orang Ci. Bila perlu, kene. Iya, saya, saya. Bukan alus ini. Aja. Yén redu, Oh. pacang sayang kan banyak para nguruk ipun. Oh. Sing dadi wis halus. Sing dadi halus. Yén halus kan manyang urin. Manyang, kéké cara. Maka membuat prajurit yang andal harus dikerasi. Kéké caranya. Iki apa, Pak? Bé, apa punya, Pak? Pak, tahu takut bela. Oh, ini apa? Pak, iya. Sing dadi di luung né apa tuh, jaba buah gedang apa? Entah, kene mana? Coba yang ngomong mana? Hei, cai. Hei, cai. Belajar ci tegas tadi. Belajar ci tegas. Sebagai seorang prajurit, Mun jadi seorang prajurit, belajar harus tegas. Belajar harus tegas. Biar kamu menjadi prajurit yang handal. Mas Bantang, biar kamu menjadi, biar kamu menjadi prajurit yang handal. Prajurit handal. Mone benar ci, dia jalan, dia ngomong, cai. Mau, cai. Lah. Ada, ada. Lah, dia ngomong, lah. Mau, cai. Awas, benar. Awas, awas. Dan moto, iya. Dona keras kénten. Cerita moné. Moné niku. Pang dadi nyi prajurit handal. Nah, dadi. Wah, oh. Oh, sing dadi, sing dadi keras itu. Tuh. Nah, tuh. Sing dadi. Wah. Bang Taen cang lembang dosen. Aduh. Dolé dosen, cang celanané uwék main. Lek-lekan hati kan. Apa ini Kang Gusti mau bicara biasanya? Dah. Nih. Ongkos anu, ongkos ngigel anggon meli sabun, sabun ini beli dia. Sabun ini beli. Nggih, celana bang yang aja, wé. Anak yang terus bintang manyang ini. Ah, mé, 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 mé. Mé, mé. Agak dalam apa, ah? Ama anak ini menyi, dona, dona sabun gigi anggon. Ah, lo li apa-apa. Ah, iya. Apa dah? Ampun, dona, ampun gigi kan lo li apa-apa. Lo li. Rajin ngomong tadi jelema. Lah, beli cai. Oyo, oyo, oyo. Oi, jangan mana, dona sabun git kan beli sabun lo beli kapa-kapa ada panai manya. Beli sing malawak, panai cang, paling ajaib kan. Oke. Tukang uning. Niki. Jadi orang tembok, kan ada tembok, oh. Di tembok. Kakak tembok mesiot. Mesiot, engkén. Mesiot, engkén, merok maksudnya. Nah, engkén. Tembok mesiot, meserot, tembok meserot. Oh, meserot. Eh, munyi dijo tuh ya. Nah, bener, Pak. Munyi bungau nih, kamu munyi bungau. Iya, baca, baca. Bungau. Salin-salin, munyi bungau nih, kamu. Sing kuang pelapas, munyi ini. Kan, dikit nak ulian. Dijo ada yéh, enten melusen, sedang di mungu. Maksudnya? Yéh, yang nak kamu yéh. Yéh. Belus kan? Yéh. Yéh, nak kita yéh. Wah, aja mungu sini. Aja. Aja. Parakane matur nembang. Gusti Allah. Pinangkin nawek niki parekan iduwe kadi mangkin ngaturang. Kan ngeling artine. Menci magending. Eh, jadi. Ratu Agung. Gusti Agung. Puniki pinaka sesungsungan titiang, ya. Titiang ngiring Ratu sangkan alit sampun titiang satia. Kabeh inggih Cokor Dewa. Kadi mangkin durus ngetelang wacana. Duaning sampun sida iring titiang, mangkin iring ajeng Ratu. Saking ajeng nunas pangampura iwawangin titiang bebajuan. Ampura sampun mengabang. Lintang duh kita manangira. Méméh Ratu gelis. Sebut pesan ajeng gelah paman. Tuh napi-napi kaosan. Ana manggih jagat Kediri. Né sing jadalin pekipah guminé dini di Kediri. Gelah pinaka tabang wijang. Mula patutné nunggu tekén runut. Nah, tadi rasa tadi. Nggih, nggih, Ratu. Semare kecamatan Ira. Nggih. Nggih, mirip dengan jagat Larung ini. Pokoknya sekarang dane utama pusat Ratu. Kalau jadi ini, yén ada nak ané madan tegugung di jagaté, hidup pasti datang terus. Nah, yén di désa, di pusat désa, yén kemalingan kemeranan pusat désa. Pura désa. Yén kerupuk, kuwi jadi pura dalem. Yén Gusti patut dalem. Ayo, lah, ngomong kayangan dalem. Nggih. Oh, nggih. Ya, sampun ingat. Terus, terus, Gusti. Udah papan jalan jani, dua rumah papan. Titiang ngiring kayun Gusti. Saksa kawan iun ira teka. Kéngkén cara mlinggih pekayun, tuah ja belum Gusti maraga wicaksana. Jaga kejam semuanya dengan nah, orang berjalan, semoga dengan tujuannya jadi laksana. Nggih, nggih, maragi. Ngiring bandona menawa. Ya, ada nak teka di situ. Weh. Halo, halo. Halo, halo. Halo, halo, nih. Nih. Halo, halo, nih. Dekat, lo, lo. Saya mana warnai? Kan ceweknya cowok nih. Hah? Tuh, tuh. Tuh, tuh, tersinggung bukan namanya warna. Tapi, yén punduh aja dulu. Hah? Ada yang di botol-botol. Ada yang di botol-botol, eh? Ada di tengah. Hah? Cara botol bir. Cara bir. Iya, nah, néné. Aqua tanggung. Iya, né. Iya, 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 iya. Cara Yakult. Dok Yakult. Hei, Kamboja. Kamboja. Oh, Kamboja. Kamboja. Bojog Jayaprana. Wéh, saya ada kena Kamboja. Kambing bojog jaran. Nah, aduh, dok, orang punya. Nah. Ya, kambing kan bisa memunyi doang. Kayak bunyi né. Kambing. Eh, eh, eh. Wéh. Apa tadi? Kambing gelem tuh. Oh, nak gitu. Yén kambing ini segar, kayak bunyi né. Meh. Yén bisa ngamah-ngamah. Pe. Wéh. Nah, itu kambing gelem. Kambing nyem saja. Oh, ada kambing kejepit. Nah, jepit. Apa ada kejepit sih cara barang. Ah. Kenal semua saling semua. Milu sih, milu sih. Ngoyo, ye. Ngoyo, wo. Ye, wo. Itu badak asli, itu anak. Badak asli. Yolas, yolas, yang, yolas. Eh, tiang Kak Ratu. Tiang asal nepuk enak dulu kéné. Ya, tiang kita Trisadia, kéné. Tiang masuk ke Darman, gitu. Dan tadi ya, tiang kéné, gitu, dados. Tiang pun dari mana? Sing tadi besik apa sing tadi? Yén mabelat terus kuliah. Terpaksa, gitu. Bé, moné jaga-jaga masa sih bisa ngerayu nih. Dia ngerayu. Masih ngerayu. Ngerayu, ngerayu. Mén, tepuk di jalan. Nggih. Nggih, sedurung tuh ngerayu. Nggih, nyandon aluk kéné, cian. Yén niki. Coba dulu. Kepada cewek. Ah, di cewek. Nah, mana cewek? Oh, gitu. Ada cewek, nih cewek. Benar. Nih? Colok. Apa dong? Apa colok? Bilang cok. Yén beli matakon dong masaut. Ya. Yén beli nyambat sara dong makenyem. Coba makenyem di mana? Nah. Nguda uling telun tepuk beli lo. Sebang iloké munyu cara topéng bujur. Aduh, aduh. Aduh, carane lupa lembut. Perempuan. Oh. Wéh. Amah mi aja joblak. Apa? Apa, Bang? Aduh. Kéngkén ci pidan rayu nak lu. Kurang ci kéngkén pidan rayu ci. Kaung. Adi kaung. Adi kaung. Ini karena ci terus nang. Ada kaung. Apa? Kau yang sangat kusayang. Iya, sing kaung. Karena engkau minum milko, pelukismu agung. Siapa gerangan? Pelangi, pelangi, ciptaanku man. Eh, nona, nona, si jantung. Aku yang menari, aku yang menyanyi. Hai nona, nona, pakai sunting melati. Hei, ya, weh, hei, hei. Ayo, hei, hei. Hei, ya, weh, hei, hei. Iya, iya, iya. Walang kékéh, walang kakung. Ada cewek, ya, kok ngadut itu. Ada cewek. Bang Ong, Bang Ong. Hah? Nah, anu tuh dengan ayo nih. Ada cewek. Ada cewek. Aku walang kékéh, walangé kadung. Ada cewek, Bang Ong. Ada cewek, iya nyelepet linong. Sing itu. Ada cewek demen berlalu. Oh, oh, apa sih ada? Oh. Tuh, tuh kan orang ini. Ada cewek ngadut ke pundung. Sing ke pundung. Apa? Mau dekap, mau bebas. Sing ke pundung kan, sing. Hah? Ada dong, kan ada gendengan. Sing ada, Ben, sing ada, Ben. Ada. Nah, Ben, Ben, Ben. Belum tali lah. Nah, iya, tali. Tiaston ati. Dur ati ngamul-ngamul ya tiaston beli sai besu beli nak nempo dagang bakso. Eh, dagang bakso, bener. Dagang bakso bagaimanapun larisnya saya di jalan tetap saya ingat dengan istri saya dan penggagapan pentol dua. Ngapa pentol dua mulai kita? Apa nu? Oh, apa nu? Lo ngortang gitu beli begitu Trisandya benci. Pakai Trisandya sini. Musik kita musik si gunung-gunung nih. Gue berjanji lo orang gunung pun. Ini beli mengantosan, suba berjanji ketemu di jalan. Kumaha atine beli tusing bani kaliwat galak reraman atine. Ada lah. Audin. Belum. Hei, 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 hei. Nah, oh, wani nih, oh. Belai. Belai, belai. Belai. Lo munyi bumbuang, oh, lo belai. Beli. Beli. Beli mati. Eh, beli. Beli. Belai. Belai. Ada kamu beli. Bongoan su. Beli, beli, yang kena-kena. Lu rasane ketemu di jalan. Kuta. Ke Kuta. Ke Kuta ke Legayen. Ke Legayen. Lanjane ke Kuta. Itu tulis di suba sepi. Lanjane ke Sanur. Aduh. Adi aduh. Tongos mangkal itu. Lanjane ke Gatsu. Aduh, tekan nasi jinggo, Bang. Lanjane ka toko. Kayaknya kan kau ka apa? Ka toko. Gusti, ngajak-ngajak. Bedil, bedil. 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 Lanjane ka Jeko Maria. Ngudiang, Beli? Kremasi banyak. Lanjane ke kapal. Ngudiang? Hah? Ngudiang? Betul. Lanjane ke kapal ngudiang? Meli sanggah. Hijau. Ini ngadep sanggah yang Betara. Ayo gitu. Di kapal, karena suwe-suwe ngadep sanggah yang Betara. Di Betara aja. Beli beleng beli kena dapat yang meli sanggah lengkap kayak Betara nih, Betara. Betara nih. Ini Betara. Hai. Kene malu. Apa ya ngaranang kejang-kejang kan baru pulang Pak mai. Lén asané Pak jani jadi tu. Udah dia usut, nih kan usut kan. Jangan sakit yang mekeken datang bulan. Wéh, apa maunya apa datang bulan nih ngai. Ingat kan lucu kan. Boleh. Wéh, gitu mau kita dari Sadio. Wéh, dari Sadio. Ingat cucu cuma. Ijo. Awalnya kalau kita menang kan. Jangan jadi kakak ini. Masa lécéh né kakak orang sedang menék, kapan né, Kak? Ai, sombong ya. Apa beli, eh? Menilai sesuatu menilai orang laki. Hah? Bagaimanapun usianya, bagaimanapun tuanya, yang penting energik dan happy, pasti masih produktif. Produktif? Biar cening muda umurné kasal suba nyén maplelos kéné-kéné ro, mati mati kan pokokné dadi anggon. Itu koné di lain. Oke, itu kan ada. Pak, Pak, survei membuktikan. Mana lo ya di samping sing benar. Maksud nanti. Tuh mereka tuh. Lu mana sané sing? Ini caranya balas gini ke besar. Manis kenyang beliné dong rana yang nganyudang ati. Padahal memegat ingetan. Abang bakat anggon gegela. Iya, anak lincir ngerahan. Manis batu kaucap. Sing lebih sing kuangan. Baca semua beli. Ini mesti ngelebih dikit, maksud tuh. Sing ngelebih beli, ngenah gitu tuh, ngelebih. Sing. Apa? Yén ning bumi ngula batur beliné. Anggon tiang tambah kala tiang merasa uyang. Tulung injil tiang terima. Terus nanti pasti, pasti. Tiang nyadelakan ngaénang beli bagia. Tiang nyadelakan ngaénang beli bagia. Tarik, nih. Ini lo ngoyong, coba nih, coba nih. Jangi, jangi, seng, sengi, seng, seng, jangi, seng, sengi, seng, seng, jangi. Ngaleno. Wéh! Aduh, ngaleno. Iya, ada sing dadi ngangkene jangir. Angin jangger, sing sengi, sing jangger, sing sengi, sing sing jangger, ngelendong. Sing. Engkén ko? Sing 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 jangger, seriak ento pesuta. Yéy! Ini yang di sana. Ini yang kemudian ngurus anu gitu-gitu nih. Nah, dia kéto pesekan, kéto penabuhnya milu dong. Woi, woi. Waduh. Adi kéto dia. Jangan. Jangan main ke kapal, jangan rumah sakit, jangan. Ada layang mau megat nih. Urus layang mau megat. Megat, megat, jangan mau pikir jadi. Ngoyong. Jegege mengayang-ayang. Wih, wih. Waduh, jegege sih. Mengayang-ayang apa sih, ama-ama? Mone gedé sing ama. Durin tanah betén langit. Berandu. Sing tiang suréréna ngamah balang sangit. Ingat ya, Lala, jangan tekan kebanyakan, Lala. Ulung rentengan, rentengan. Rentengan, rentengan. Ulung rentengan. Kental banget. Yé, kan boleh cemburu ya. Ampun, nak amas kajana istri kena dong. Amas mah kéngkén. Ampun, amas mah. Anak namune jegég. Ah, jegég. Kurang setan. Apa? Makan. Makan. Apa tuh? Waduh. Wéh. Tapi apa ada lo nek Kartono? Halo, mata tuh. Sing anéh mah, medalo yo. Loh, halo, mata tuh. Lah, lebang, lebang, lebang. Lah. Ih. Aduh, bisa ya mainnya. Duh, napi bawané tiang nyaplok taluh? Tiang sing nyaplok taluh. Lulu kan tunasnya di lapang. Mapan soitan itu dan gini, sir. Kagénya tiang taluh di bensin. Wah, si taluh sih. Ini, Bang, besi apa taluh? Hah? Operasi. Pak, apa boleh besi, Pak, apa boleh besi? Yéning dados apa sira kang nampa? Hei, kamu nak istri apa nak lanang? Woi, woi, what is your name? Jero, jero anak istri titiang mutaken. Yén titiang niki. Sapa jenengé? Titiang. Oh, sira datang jeroné dados wénten riki ring ajeng kayang dalem, Pak. Ampun, kénten, pasang titiang nang kénten becik, pasang titiang. Sira mesti. Titiang wénten dari riki, aduh. Sayuan. Dari. Dari. Nek, raga dari mesti. Dari. Né dari. Niki dari, tiang dari, niki nggih. Dedari sih. Nih, tumben nepuk dedari. Tumben. Dedari yang kan nu bajang apa boy? Bajang. Kari single. Nu single. Single. Tumben ada dedari kepada orang. Mungkin ada pun jatuh cinta tuh kan. Telah terjadi. Iya. Tapi lu naruh kene. Cekatan, cerdik, lincah. Oh, ini juang sih kan cakal mulane. Nah, artinya sudah dari, ayo dong, dia merapi dari. Aduh, jangan. Di mana kau sapa sira? Saya tawang nih. Ampura dumun, tenuni, titiang sapa sira. Sudah tahu, titiang matur iki, wau, salam beli, salam tiga. Iya, kita jangan dulu, ternyata. Nggih, nggih, man, man, man. Aturan resep. Niki kalau pelunasan, mesti titiang. Gusti niki. Nggih, wih. Sapa niki? Ada jam isi masuk itu, Bin. Tetapi ketemu jak beli sih, ngomong jadi ada jam isi masuk nanya. Ya, mau beli, mau beli, ya, gitu. Tapi ayo dirangkul. Oh, ya, ya, gitu, gitu, sudah jadi. Gusti, jangan kata kios niki ke dalam. Iya. Akhirnya tuh dong kue, tuh dong kue. Iya, tadi sampai alon-alon dumun nika jero. Boyé tiang dedari, beli kénten gedung jagat, kénten ya dumun. Nggih, pada taun, tiang matur. Sila pesen atur, pada tiang kénten matur. Ini sing jalan kuat sampai pinjang jagat ini raja, tiang reno patih mati. Nah, pertama, Abang Wijang Kediri nih. Oh, inang nangkeh, hei. Yén nyak Déwa ngorang nganten, apa sekitar Déwa? Seguring tangah percaya lah. Hei, penawang, rai, Bang, penawang, rai. Ditu di jero di kepurian dane. Iya. Kula selago, Mama. Tapi? Kula selago, Mama. Purian wis sugih. Oh, napi katunas kapican? Oh, yén Déwa ngorang mo motor, mo mobil, tenges. Oh, tete. Tempe. Tempe. Alon-alon dumun Ratu. MC. Kénten ya dumun. Salam tiga niki titiang wantah salam buat titiang niki delapan-delapan titiang. Nembe titiang ninggal ida salam tiga niki mawibawa. Dumadake. Ampura wau cacau titiang kurang kalih. Mapan titiang sari bajang, atur titiang sari bajang, sampai sareng beli kan, Kak? Nah. Makanya. Inyak, nyak. Nyak. Jantos dumun. Yang juga kedang, siapa yang paling Titiang nunas niki manten niki, kénten ya dumun. Apa ketagih Déwa? Titiang nénten ngrereh harta branda, titiang nénten ngrereh tanah, mobil nénten. Menapa nagih Déwa? Titiang nunas asiki manten beli. Wih, besik Déwa nagih. Nah, padake harta branda saja. Apa? Ada apa tadi kalung laman talen sampi? Motor sing misi mesin. Sing hidup, yo. Titiang nénten ngrereh nika. Menapa tadi Déwa? Titiang ngrereh sak asiki manten. Sing kala titiang nunas putra kami sareng beli. Hah? Apa yo? Bungelan Prabu Erlangga nyangan penyedot hati titiang. Apa tadi Déwa? Bungelan Prabu Erlangga. Bungelan Prabu Erlangga tadi. Sekan ya kena tadi Déwa. Tiga Bramantya kayun sangat dong. Luwung sesuakan bungut nyi larung nyi. Iya. Ye, Gusti Agung. Mara Gusti Agung yén ten sampun ulian kénten ten kediri ban ingat nyi. Ulung, ulung gunan itu. Kan saja udah karung, Nyai. Bungut si karung, karung. Oh, karung. Kéné penadiannya, Beh. Jegég mula kobannya anggon budak sekedal. Anggon pengéngér, gimana sih, oh, iya, dia mau pukul, mau pol-pol jenengnya. Jangan kira-kira. Dan? Tagihan masih leleng nih, itu. Meski, jadi nikah, ayo nikah. Bungut di pesta habis dia. Pemulat mantan wakil. Adi wakil. Wakil. Iya, nak Pak tadi wakil. Udah, udah, tak pedih, tak pedih, kena, kena, kena. Ya udah, kena itu. Lucu. Sing kijau ngecah ibu. Pemula pada kaina bokeng kita kena wakil kan, kok ngaceng-ngaceng ya wakil kan, kok dengan malu. Rong. Wakil sing ulat mulih kejekeh kan ini. Ada yang ada ulat. Tuh nyorot tang guna dua. Angkel Gustin cang ulah. Ulian nyai nganggon pengéngér, ulian nyai nganggon pekakas kegelaran tuh meranas. Gusti Agung, éling Ratu, kéngkén Ratu pinaka tawang widang, sakti mawibawa, sahananing malapetaka sampun. Béh, alasan ké mula lelaki boget bakat langsung bebat-bat. Coba busan koné bakat. Ih, awas nanti kesandung, boget denging mata. Kéto pada terjadi. Mula kéto, zaman-zaman koné jani. Kalau lelaki. Héi, jadi betul nah. Waké nak mula ngetés ke banyu. Oh, mungkin di bak sakit turunnya. Aduh, lah itu ni semua ngetés. Ah, ngetés. Ngetés, bisa santai ini. Ah. Lah di apa ni kita? Lah di apa ni bisa? Lagi datang di pacar kok ni tadi. Wang jero tes ni. Nah, nah, nah. Lihat aku. Aku lihat, aku lihat, aku. Kan timpal aku. Waduh. Masa gedang pemain walat, ah. Agat punya Darmo sing nak. Ya, Kong, kita berbicara baik-baik aja, nggak usah berantem. Cang sing terima, nyaman. Kita kan bestie. Dong, ada cang sing terima, cang sing terima. Kok sesuatu yang salah, betul, betul. Lawa tu lebih andut, daki, cang idol, PKB. Gaya, gaya. Siluran, siluran pedalam, ya. Siluran, siluran, siluran. Siluran pedalam. Siluran, siluran. Ini pedalam. PKB, mencet nih. PKB. Kemudian ke PKB, sudah pada lakuan. Tukar. Artinya sakit. Siluran, siluran, gatel, gitu. Umurnya gatel, gitu. Ini saya milu, nah, ini saya milu, nah. Ah, itu jago. Ini saya, ada, ada. Jago, jago. Nah, cowok dulu, cowok, nah. Cowok, bro. Kalau perasaan, kalau jadi cari, nah. Woi, woi, woi. Cowok aja, cowok. Ayo, perang, perang. Wong ganas dan pedih. Ini nak pedih, batis sing agem. Agem. Wah, agem, agem kanan. Bilas sama wan ini. Sok, sok, dukun, udah, ayo. Apa ada hukum? Hei. Nah, terus, terus, terus. Tuh, jadi biar betul, nah, ngalih. Ayo, ayo. Laki, laki, laki. Ya, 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 udah, udah, ya, udah. Nah, nah, nah. Baru mondok kewisésan ini. Kanti ngedél tengés gelah ini. Wéh, rarung bulan batis nyingas. Ya, lo rarung. Oh, mondok. Mondok, nyén lah, nunas aja anyar, ada sesuatu, dah mondok nyeret, kok, ah, bangun, ah. Ngamah nyibo, meli saté nyibo, nunas nyibo. Pentol bo, mau kocok nyibo tahu nih. Kalah, nyi pitung kali. Kalah, nyai, kalah. Tunggu dulu. Kalah nyi pitung kali. Kalah nyi pitung kali. Jadi pragat nyi ke pulas itu kan? Dan nyi ke pulas itu kan? Dia tawang nyi. Si tawang nyi. Sang repot. Waduh, repot, Ci. Kok tawang nyi? Tawang nyi. Cang ke center. Cang ke center. Enggak, cakep tadi. PKB tadi sang tampil. Kemudian tampil udah pernah lakuan. Mut nyi. Bangun. Dan barang bangun. Bangun, sing bangun. Bangun ini, Panji, bangun. Bangun, bangun, ini bangun. Bangun, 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 bangun. Bangun. Wéh, sekarang ini bangkung, manten. Ayo, Kal, bangun, eh. Nah, kata tuan minyak situ. Bilang bangun nih. Kalah pitung tali, nasi kenyol aja yang nanya. Pitung tali. Irai. Ya. Mara Mas Red mondok ada waktu suba kalah, malu. Iya. Bang, kéngkén tau udah menyelempoh mara. Ulian beli karpet warna hijau. Beli karpet. Padahal nih. Ulian dut, kata ulian dut. Héi, wéh, nah, malu jangan beli bunga. Dongeng sesuakan bunga cai kéto, kolam renang kalah kéto, dojén malu. Mana, Jen? Antos. Woi. Antos. Apa penantian ni? Nanti tinggal sama hotel. Kawisésan, nyi, terngedeng kawisésan, nyi, dini. Edeng. Oh, lekas nih. Wéh, nonton nyaman nyi, ulung bisa mati ini tuh. Rai. Nah, Ratu Agung. Tadi apa ya kan? Ngiring nyantos. Nyedeng kau sesan nyinyir ke kanan Gusti Patih. Jalan mangkin cuaca tepang. Déwa Ratu kaminawon panadosan. Mati guna mereka para di Gusti Agung. Yatna Prabu Gusti. Ah, memet Déwa Ratu. Nuhun lengir Sang Jetayu, maka maka sira prangkepi. Déwa Ratu. Rasa meplek-plek di mereka baru dengan sakit. Iya. Tadi kedis-kedis. Nah, Déwa Ratu. Wah, kiri-kiri ya, kelapa. Bangkit, bangkit, pecah, kita berdiri. Mepet Déwa Ratu. Padri! Paran-paran kita dengan Gusti Agung. Tantang ini Gusti. Ini sepisanan patut Ratu mriki ngembang. Ini ada demak ya, Bang. Bang yang ini, kau selesai. Méh-méh Déwa Ratu kapinawung saja. Sing dadi ngawak-awak, Beli. Déwa Ratu Agung, sareng sareng beli. Kapinawung. Penaden ini, Dut, penaden ini. Nggih, Gusti Agung. Ampun, ampun, iki kok enak. Madre. Ah! Kadén kalah nih, Gusti Agung. Yan yukti kita madriwan lawan sirna. Elah iya temakin peparangan perang lawan sirna pikiran. Wéh, tantang, Gusti Agung. Yén saja cai Prawira jani bedengan. Sapunika ipun Gusti Agung. Madri cai. Apa tepuk di tengen cai waké jani? Buat tepuk ci. Énten munyinnipun mémé. Mangké ulun matengahan, Mas. Lalu demas. Jadi waké badadi Garuda aku, aku lakar macai mapas. Ulun tanah nuwun. Sisia sayangan. Sri Walu Raden. Ah, pang iba nawang, sang suba sisiané sayang. Kini dod, oh, Raden. Anu, anu, Raden. Apang cai nawang? Ada mutus kita lari. Nah. Akal mancut, pergi perbanan cai dia mandi. Wéh, jago, era. Gedé, kena hiburan gedé. Sing pegak tenget lima tengah cang sing cang iring. Iring. Tuh Déwa Ratu aé wani. Eh, rarung gitu. Eh, Garuda puingan nika. Yukti agung dosan ida. Ya gedé pesan sesuatu ciné. Ya, ya, teki. Ratiana Patih Madé natan mundur tampak dening Krisayana. Né, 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 tabang wijang né, pun Patih Madé. Sing mundur, jangan kapan. Ah, tekén kawisésan nyai né, begitu marang nganggo Patih. Iki pusaka lapakan mancet urip saine. Terus, iwak mesti makan. Jagerang kayun Gusti. Ada ini cili ada raos, cuma senjata nih. Pusaka bae. Tuh. Aduh, sepuluh banget batin kados. Ya, apa tanding gitu. Wih, pada jaya, pada winarya. Pada winarya. Parang-parang. Ya, lawan, lawan, Gusti, lawan. Mémé Déwa Ratu, oh, mémé, mémé, mémé. Iya, Déwa Ratu. Aduh. Coba di sini kemarin nih. Hus, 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 hus. Gusti Ratu. Hei, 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 hei. Aku ngerasa percaya mati begitu. Hus, ulah, ulah, ulah. Hus. Hei, anu, kan, kan. Hei, hei. Yang milu sing, yang milu sing. Hei, hei. Hus, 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 hus. Ulah, ulah, ulah. Hus. Mah. Hus, hus, hus. Yang milu sing, yang milu sing, yang milu sing. Hus, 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 hus. Gusti, Gusti Agung. Serakan ingsun. Yang kanin, kanin, ingatan perwira tuh. Dasar nirane jani. Udiang lah jani paman, ané mula pinaka caksu, jani suba lantasan. Ratu Mayuda kasor. Adi temé mangkin asapuniki, Gusti Agung. Ngadan sida kelak. Iya, panyurianané. Né, jani kudiang lah sing ngidang lah macingak. Betul, paman panyurianané itu. Benar. Jalan kami. Ragan kala jua. Paman. Yang ngiring lah. Uningan, uningan. Gitu, tekén. Uningan, maring kami Gusti Patih Rakan yang. Inggih, Gusti Agung yang sampun alon-alon iring titiang nuntun. Ngiring-ngiring alon-alon, Gusti, alon-alon. Alon-alon, alon-alon.